Öksürük, nefes darlığı ve bitmek bilmeyen balgam. Bunları hafife alıyorsanız belki de koahın kapınızı çaldığını fark etmiyorsunuz. Peki koah tam olarak nedir? Nasıl anlaşılır? Erken teşhis mümkün mü? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Koah yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı, solunum yollarını daraltarak nefes almayı zorlaştıran ilerleyici bir hastalık. Yani koah bir anda ortaya çıkmaz. Yıllar içinde sinsice ilerler. Genellikle sigara içenlerde görülse de hava kirliliği, genetik faktörler ve uzun süreli kimyasal madde maruziyeti de koahın nedenleri arasında yer alır.